Tugot, tinapalabas. Tinapalabas, paltugan kuman ni Ruben ni Lindon iti abot, ngem kelat adimtang nila kay Ignas. Nasdaaw da iti imbaga tilakay ngagkabsat da. Sana mamati ni Ruben, iso nga impaltug na langan iti angin, timpala na. Binagkad na nga ron ni Lindon nga impan iti balay ni Bakit Ansing, tapno agasan nila kay Ignas. Iti sabali abangir, nakuna ni Doña Dolores akayat naman iti maadaan iti negosyo. Akas iti restaurant anangananda. Ngem insungbat ni Mr. Fortesa nga awan met ti serserbi na nga agnegosyo da. Gapu tabak nang dan. Maragsakan met ni Bakit Ansing. Gapu tasaan abaybayan ni Diana dagiti negosyo da. Kabayatan na. Agsarsarita dalindon ken Ruben. Itagagayem. Denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Nadakamat ni Fortesa. Amay sa kadag iti anak day di agila ti matay. Awanen ti sabali ang aglablaban iti dede agundaway. No saan na data, Ruben? Niya? Ruben, kapsat ko. Pagawanan na ko, ma. Diyak amo dagiti nararamid ko. Inarakop na, Lindon. Gaputag kapsat ta, Ruben. Diyak mailawlawag, tiragsak amarikrik na kita. Kastoy gayam tirik na ti addaan kapsat, akaskan ka. Lindon. Anya ti aramidek. Tapno mapakawan na, Ruben. No kayat mo, dangranak manen. Kat ipapas mo ti sakit tinakam mo kanyak. Saan? Diya ko naramidon tayo ta. Pakawanan ka na, Manong Lindon. Agyamanak, Ruben kapsat ko. Ikarik, agbalbaliw ako na. Saan akong nagbaling at takas? Lindon, Ruben. Ang kalignas. Gaputan naging narakop kayong agkabsat. Kaya't kayong magnarakupan. Ipatpatag kayo akakaanak-ak. Ipatpatag kamit. Ang kalignas. Kumusta ang tirik nam, Lindon? Naimbagan matendag iti dumasugat ko. Ang kalignas. Nasayaat no kasta. Oh, apa ang nagsinaay ka? Angkal. Diyak amuno kasanok arugyan ti agkid daw iti pamakawan kada kayo. Ha? Pinatay ko day di alona kasinsin ko. Kinitanak itati konsensyak. Pagbabawyak day jay ngay naramid ko. Nasakit day ta apagtang, Lindon. Aglunit man ti sugat. Ngam adalat ta titiglat. Amang ipalagip iti napalabas. Angkal. Nasken ama sursuro ti amin. Nangruna ti panang pakawan. Pakawanan ka. Katkas iti naibagakon. Mga barwanan tayo. Katsangwan tayo ti baro nga agpang iti biyag. Agyamanak. Tanapakawan na ko, Angkal. Ala, agpapigsa ka, Lindon. Saan tayo nga agsayang iti oras? Apaman nga agsublit iti pigsam. Agsanay kayo anaimbag ken ni Ruben. Wen, Uncle Ignas. Nasken amanayunan pa iti sursuro yu amakilaban. Nakadanon ta diti kampusan to. Anak kaita naman day di alona kasinsinta. Manong Lindon.
Kasinsinalona. Adda ita dito'y nakahita na, ma'am. Kidawat, ti pamakawan mo. Pakawanan na, iti kinadakas ko. Sa dinumantayan mo ita, sapay ko mata mapakawan na. Nagbalinak nga instrumento, ti kinadakas. Depag ita ti babawik. Siyak ti masaksaktan ita. Gapo iti panang patay ko kan ka. Agparinto mga kitisang uanan ti pansyon mo. Kasinsinalona. Kaya't ko alitupan ti nagbasulag kan ka. Patayak dagiti angor anang isuro kanyak iti dakas. Awan sa bali no din ni Mr. Fortesa kastamatan apatayak ni General Barbosa. Isuda ti utak iti amin ariribok. Manong Lindon, tumakdar kan. Sana ron bangagbayag na dito kampusan to. Ang mga noda kabusor ang makakita ka data. Ruben, ang mamatamay sa kapugante. Ano pundak dagiti pan nakabagi tilintag. Iso a pumarotan. Patya ka napakawan na kanday di alaw na. Itay kapayasa na matagtagari Manong Lindon. Anya ka diti pang panunutan. Basol ko. Nuapay amay sakaitan apugante, Ruben. Da kami kini Doña Dolores din ang plano. Tapno may balot ka. Anya? Kaya't ko adalusan tinagan mo iti pulisya. Yamsan pa ngita. Kaya't ko pa'y abalsan ni Mr. Fortesa. Ha? Kalpasan na maramit ko dita. Ag-witnessak nga awan basol mo. Ibagak ani Doña Dolores din ang ikabiliti droga itilugan mo. Anya? Sigurado nga iraman naktumutlaan ni Doña Dolores iti statement na iti korte. Saanak to nga't libak. Kat nakasaganak to ang may balod. Ikarok iti pagbaludan dagiti basol ko. Manong Lindon. Kaya't kumatiagkid daw iti pamakawan kini Diana. Ngam kasano nga aramidak dayta. Kat kagurguranak. Panagkunak. Saan mo nga aramidin dayta? Ado pa'y tinaskan ng aramidin ta. Kaya't wasong batan tinaibagam itay asikala ang tiagipalas. San kang agmay sa makilaban iti grupo ni Mr. Fortesa ken General Barbosa. Duwata amang ripuog kadakwada. Ruben. Agsanay tanay baga makilaban. Sa ganaan tatigubat ang mapasamak. When, Ruben? Agsublitan iti balay niyan ti Ansing. No kabala mo ti agsanay. Mabalintan arugyan, apaman na makasangpet ta. Simbangpet gaya man dito'y mansyon ni Onyol. Wan, honey. Nakita kita ay ngagpagnapag na. Manungal daw ang nagpukaw tawanan pahin. Ita, at dapay lagkanas na agsobli dito'y mansyon. Anya ti planom nga aramidan kan kuana. Paliwag. Iti kanito nga agaramid iti saan anasayat. Paltugak tawanan pain. Honey. Saan anasarakan ti bangkay ni Lindon.
Iso apat check asibibiyag pay. Ha! Nalabit niya agplano itan niya gibalas. Nagado abalat inkargam itibag mo, Ignas. Rumor ka kadimanan? Uwan, Celia. Saan akong nga agbayag pay? Makalawas asaan ka nagawin. Ita, rumor ka manan? Naskan unay, Celia. Jak mabaling ay bagakan ka noon niya ti Aramidag. Anya? Pasensyakan, Celia. Sapay la ko matamaawatan nak. Gapot apagsayaatan tayo mat amin dagiti Aramidag. Panggap mo ka di agibalas, Ignas. Celia. Saan asyak ti agibalas? Sa bali atao ti mga ramid iti dayta. Anya? Kidawak ti pan nakaawat mo, Celia. Amo matan ti pagkasaritaan ti biyag ko. Sakbay anaadaan ta iti relasyon. Wen, maawatan ka. Agyaman nak, tamaawatan nak. Kaano nga rin di pa nagsublim? Jak pa'y maibaga, Celia. Urayam tulaangan ti panagsublimi. Ha? At sino ti ka doon magsubli, Ignas? Makitam to, Celia. Palimod pa'y lati amin. Tapno saan amadadaal ti plano. Tata Ignas, nukas pangarigan tag kita kayo kan ni Ruben. Ibagam nga agan-anad ko ma. Uwan, Diana. Makadanon day takan kwa na. Ay, agan-anad ka nga ro di ti papanam. Tapno sana matandanagan ni Celia. Uwan, ansing. Agan-anadak para kada kayong ipatpatag ko itibiyag. Ay, Ignas, at Ha? Ante Ansing, apay akinidayam ni Tata Ignas. ha? Kwa. Ay, kinidayak aya. At dalamok ang nagdiso iti matak. Iso nagkiruma. Nakasagana kayo ka din, Ruben, Lindon? Uwan ang kalignas. Magagaran ako na makasursuro ang kalignas. Kaya't ko ang manayunan pa iti sursuro yu ang makilaban. Dumngag kayo ang naimbag kanyak. Siyak ti agsirbi ang marksmanship coach yu. Nawatan yo? Uwan ang kal. Agpada aside arm ti igam yu. Ti umunang esurok kada kayo. Kat ti maipapan iti fundamentals of pistol marksmanship. Nasken ang masursuro yu no kasano nga aramaten na naimbag dagiti paltog yu. Nawatan yo? Uwan ang kal. Nakasaganan ti target paper. Ti maysa, ada iti 100 meters. Timat may kadwa, ada iti 300 meters. Katimat may katlo, ada iti 500 meters. Umunang agpaltog ni Lindon. Agposisyon kan. Uwan ang kal. Saan abasta agtakder ti Aramidem Lindon? Tuladen nak. Uwan ang kal. Combat stance and clear weapon. Then focus on front side. Understood? Uwan ang kal. Okay. Point and shoot. Paltugam nga umuna, di 100 meters paper target. Fire! Okay. Stop. Clear weapon, din isublim ti paltog mo iti holster. Up. Sikamat ti agpaltog, Ruben. Tuladam ti naramid ni Manong mo alindon. Uwan ang kalignas. Nalpasan nga insurok kada kayo, no kasano nga aramaten ana imbag dagiti igamyo. Ti sumaruno nga insurok kada kayo, kat ti maipapan iti tactical situations. Nakasagana kayo kadin? Uwan ang kal. Napatag ang masursuro yu ana imbag ti combat tactics. Umatake kan agdepensa. Dayta ti kayat asawan ti isurok kada kayo. Saan kayo arumbang nga agtalinaed iti maymay sa lugar, no madama ti rangat. Kalpasan ang maputukan yu dagiti kabusor. Umakar kayo adagos iti paglambangan. Tapno saan kayo ama burnout. Wano saan da maamuan. No sa dino ti paglambangan yu. Naawatan yu? Uwan ang kal. Sikamanan ti umunang agsanay, Lindon. Adto'y tilong firearm. Nga aramatam nga umatake kan agdepensa. Uwan ang kalignas. Kas iti damo nga insurok. Point and shoot. Kalpasan na. Ag-cover. Kan tumaray ka nga agsapol iti natalgad a paglamangam.
Get ready! Wen, Uncle Ignas. Lindon, Ruben. Syakti kataan nyo. Ag-focus kayo ang naimbag. Tapno manayunan pa iti amuyo ang makirangat. Saan asinsinan dagiti kabusor? Gaputatalo tayo laeng ang maidilig ka dagiti nagadu abuyot ni Mr. Fortesa. Naawatan nyo? Wen, Uncle. Wen, Uncle. Timot isurok kada kayo ita. Kat ti maipapan iti short distance fighting stance. Ala, dua kayo amang darop kanyak. Ipanyo amin akabalan nyo alumaban. Sigurado ka adwa kami amang darup kada kayo, Uncle Ignas? Wen Lindon, Rubyan yon ti dumarop kanyak. Itan! Nagbuntog kayo! Nagbuntog ti garaw yu adwa. Lindon, Ruben. Sursurwan yu ang naimbag, ti agbalin nga alisto. Katawaan na kayo laang ni General Barbosa, no kasta ti garaw yu. Nakaskas daw. Nagpartakan ti garaw ko. Ngam na si putam lata, Uncle Ignas. Amok itan, no apay ajak kabaalan apatayan idi ni Ruben. Idi nagrangat kami. Ala, ituloy tayo ti agsanay. Agposisyon kayon. Siyakmot ita ti dumarop. Kat dipensaan yu ti bagiyo. Anya ti araramidin nyo, Lindon, Ruben. Lumaban kayo. Pasat daytoy ti training nyo. Ruben, nagpartak ti garaw ni Uncle Ignas. Jak masiputan ti danog na. Agpada tama ng Lindon. Naidumduma ti garaw ni Uncle Ignas. Kayat ko ti makaadal animbag. Daytoy ti pudpudno a panagsanay. Nakaina na kayo kadin, Lindon, Ruben. Wen, Uncle. Agsaga na kayo. Tainton madamdama. Ituloy tayo manan ti agsanay. Kayat ko amay may sa tigaraw yu alumaban. Saan pa'y aday to'y Team Audi nga isurok kada kayo? Uncle. Sika, Lindon. Sursurwam a protektaran ti kapsat mo. Kastamatan kan ka, Ruben. No adda kada kayo ti agpaggad. Amuyon ti aramidin yo. Teamwork ti kasapulan. Understood? Wen, Uncle. Kas may sa retirado a soldado. Adu tinasursurok a taktika iti panakilaban. Nagsanayak akas may sa amusang. Da kami ti agresponde kan blocking position ti armada. Amin asumrak a kabusor. Da kami ti umuna a maipasungalngal. Awan ti agsanod kan agsurrender. Uncle. Dumngag kayo ana imbag. Awan ti sabali amang salaknib kada kayo. No saan ati ihigamyo. Kombinasyon ti panagrikna. Panagsipot kan partak ti panaggaraw. Saan kayo apaunaan kadagi ti kalaban? Nalawag! Nalawag. Uncle Ignas. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan na denggen, ti tuloy, tinubela tayo ang napaulwan. Tugot! Ti napalabas! Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.